Chicos, ¿cómo les va? Yo soy Arias y nos encontramos aquí en un nuevo video. Hoy me van a hacer un reto que no sé todavía cuál es. Así que ahora me lo va a decir mi primita que está aquí al lado. Ey, ¿me vas a decir el reto? Sí. Dale, venite para acá, a la cámara. Espera, que tengo... Ahí está. ¿Y cuál es el reto de hoy? Tienes que hacer un 24 horas sin... ya sé que es de tarde, pero bueno. Sin hablar en español. España. Chicos, ella sabe que es muy difícil, que para mí no podéis hablar o sea, yo no puedo hablar en español España porque es como que muy difícil no hacerlo. Y es como que está bien. Y vamos a hacer el reto de 24 horas. Ahora, cuando se haga más de noche, vamos a empezar con el reto a las 12 de la noche. Así que, voy a ir un pequeñito corte. No a las 12 de la noche, un poco más antes. Bueno, vamos a empezar, no sé a qué hora, chicos. Ya les voy a grabar cuando empiece este reto, ¿vale? Vale. Entonces vamos a empezar este reto después dentro de un ratito. Así que, chicos, les voy a grabar cuando empecemos el reto. Sí, chicos. Bueno, nos vemos, chicos, ahora en un ratito cuando se haga de noche. Adiós.